Vamos a hablar un poco acerca de la auscultación pulmonar. Vamos a iniciar con los crepitantes, que estos son consecuencia de la presencia de líquido en los alvéolos. Pueden auscultarse como un burbujeo, como si pisaras hojas secas o también si arrugaras un papel. Suelen aparecer al final de la inspiración y esto puede ser a consecuencia de agua, pus o sangre. Escuchemos. Vamos ahora con los sibilantes. Los sibilantes son a causa de un broncoespasmo, se escuchan como un quejido, un sonido agudo o un silbido. Regularmente aparecen en la fase de expiración y estos son a causa de asma, EPOC o neumonía. Escuchemos un poco. Vamos ahora con el roncus. Este es consecuencia de la presencia abundante de secreciones bronquiales. Este se ausculta como un sonido irregular que característicamente desaparece cuando el paciente tose. Las causas de este van a ser el asma, la bronquitis, la bronconeumonía y la tuberculosis pulmonar. Escuchemos un poco. El estridor es consecuencia de la obstrucción de las vías aéreas mayores. Este se va a auscultar a nivel de esternón o tráquea como un sonido agudo. Y las causas pueden ser la presencia de un objeto extraño, tosferina y cáncer bronquial o traqueal. Escuchemos un poco. Ahora, el frote pleural es la consecuencia de esa fricción entre dos pleuras inflamadas, que regularmente se acompaña de un dolor pleurítico. Se ausculta como un sonido similar al roncus, pero este no va a desaparecer cuando el paciente tose, y sin en cambio este se va a auscultar tanto en la inspiración como en la expiración. Las causas de este pueden llegar a ser la pleuritis, la neumonía o el embolismo pulmonar. Escuchémoslo.